przed swoją śmiercią kliniczną wizje, które mówiły jej o tym, że umrze. Dzieci się śmieją, dzieci się bawią. Do momentu, dopóki nie staną się dorosłymi. To jest ta dziewczyna, co się ciągle uśmiecha. Naukowo też udowodniono, że ten czas się skraca, doba się skraca. Wszystko dzieje się dużo szybciej. Nie będę zapeszać, tak? Nie chwal dnia przed zachodem słońca. To się często pojawia wśród pań, no to z domu wynosimy. My zaraz powiem o jednym najlepszym narzędziu, jakie jest i które działa zawsze w 100%. My możemy podawać narzędzia, przepisy na ciasto, ale co z tego? Jeżeli ty nie będziesz mieć zrozumienia, to na oślep będziesz wrzucać te jajka, mąkę i raz się uda, raz się nie uda. Czyli teraz myślimy, że nie mamy pieniędzy i może będziemy mieli w przyszłości. Ale nie będziemy ich mogli mieć w przyszłości, jeżeli teraz myślimy, że ich nie mamy. Jestem piękna i mówisz sobie afirmację, idę na to przyjęcie i każdy mówi, jaka jestem piękna, to się zdarzy. Obejrzałam dzisiaj jeden taki serial na Netflixie, który się nazywa Przeżyć śmierć. No i z jednej strony to brzmi fascynująco dla niektórych osób, dla innych przerażająco, no ale słucham tych wypowiedzi. Pierwsza wypowiedź pani jest taka bardzo optymistyczna, bardzo pozytywna. Bardzo fajne rzeczy mówiła, takie mocno inspirujące. Ja sobie zapisałam kilka zdań, tak żeby je przeczytać, bo nie pamiętam, tak? Ale to było tak, że zmienił się wymiar czasu, że doświadczyła wieczności w sekundzie i poczuła, że sekunda staje się wiecznością. Takie dosyć przyjemne, prawda? Wie, że tam jest pięknie, fantastycznie i że było jej niesamowicie dobrze. I jakby nie zastanawiała się, nie analizowała, czy wrócić, czy nie wrócić, tylko po prostu skupiła się na tym błogostanie, którego tam doświadczyła. Na kolejne wypowiedzi już były takie troszeczkę inne. Jedna osoba powiedziała, że miała wizję przed swoją śmiercią kliniczną, wizje, które mówiły jej o tym, że umrze i w jaki sposób to się stanie. Kiedy doświadczyła tej śmierci klinicznej, potem wróciła do swojego ciała, widziała więcej, czuła więcej, ale nie rozumiała tego i dalej nie rozumie. I w tej wypowiedzi było dużo smutku, było dużo przerażenia i dużo lęku. Mówiła, że widzi wśród osób, które spotyka, co im się wydarzy. I to jest niepokojące. I tak jak kiedyś wcześniej się śmiała, była fajna, wyluzowana, to dzisiaj jest super poważna, nie jest w stanie z tym żyć. Więc zobaczcie, pomimo doświadczenia tego, że wchodzimy w ten pełen wymiar, znaczy może jeszcze nie pełen wymiar duszy, tak, ale wychodzimy z ciała fizycznego, doświadczamy tego, co jest najlepsze, tego, co powinno być całą przyjemnością, tak, bo doświadczamy właśnie tego bez czasu. Ktoś powiedział, że gdyby dotknął liścia, to czuł, że stałby się częścią tego liścia, nie? Czyli czujemy jedność, tak, o której mówimy w tej fizyce kwantowej, że wszystko jest jednością i tak dalej. I to można czuć poza ciałem. To pomimo tego wszystkiego ona wraca do swojego ciała i poziom świadomości zostaje ten sam, nie? Czyli nie rozumie, nie wie dlaczego i nie potrafi z tym żyć. I to właśnie jest zastanawiające, bo wydaje się nam, że z mojego punktu przynajmniej widzenia było tak, że jak ktoś już tam pójdzie, zobaczy, jak to wygląda z tamtej perspektywy, że ludzie mają właśnie różne doświadczenia, tak? Nie chcą tu wracać często, gęsto, bo tam jest im tak dobrze, że tutaj to życie na ziemi wydaje się takie zupełnie już nic nie warte w stosunku do tych uczuć, które mają, powiedzmy, po drugiej stronie, w cudzysłowie, nazwijmy to. I właśnie tutaj pokazało, że niekoniecznie, w sensie, że nawet mając to doświadczenie tego, jak to tam wygląda, że nie ma czasu, że to cała rzeczywistość nie istnieje, że wszystko, co tu się dzieje, to tak naprawdę można powiedzieć, że jest jakąś jedną wielką grą, zabawą, filmem, w którym uczestniczymy. Tak, wiele osób w ogóle z tych historii też się nawróciło, bo pomimo tego, że weszli w ten świat energii całkowicie, nie widzieli Boga, ale widzieli na przykład świetliste istoty, widzieli swoich członków swojej rodziny, którzy wcześniej odeszli, nagle wracają i mówią, wierzę teraz w Boga, bo widziałem mojego dziadka, bo widziałem moją ciocię i tak dalej, gdzie żaden Bóg się im nie objawił. Więc zobaczcie, ta świadomość dalej trochę zostaje tam, gdzie była, prawda? Czasami wręcz takie doświadczenie może mieć odwrotny skutek niż, czy to nie jest, można powiedzieć, nic zamierzonego. Z jednej strony jest, z drugiej strony nie jest zamierzone, ale to pokazuje dwie strony. Z jednej strony można doznać przebudzenia i wybierając jednak powrót tutaj, bo my zawsze mamy wybór, czy chcemy wrócić, czy nie chcemy,
wybierając powrót tutaj, możemy zacząć i wiele osób zaczyna całkiem inne życie z całkiem innego poziomu, bo wie, po prostu wie. Znaczy, Ale ja też myślę, że osoby, które, że tak powiem, doznały takiego oświecenia, są szczęśliwe ze sobą, to raczej jakby nie szukają, żeby to wyrazić w telewizji czy gdzieś tam na filmach, nie? Tylko sobie żyją swoim pięknym życiem. aczkolwiek z drugiej strony można wejść w taki schemat właśnie, że ktoś coś zobaczył tam, to zaczyna wierzyć w coś zewnętrznego, wierzyć, że to, co widział, to nie jest on, czyli nie jest ta dusza, że nie jest czymś on większym, tylko że jest od niego coś większe. I taki można wejść w taki paradoks, że ludzie wracając stamtąd zaczynają się utożsamiać z tą sytuacją, zaczynają mówić, że jest Bóg, a my mówimy wam, że Bóg jest, ale jedynym Bogiem, jakim jest, to jesteście wy sami. I w was jest ta moc, ta, można powiedzieć, niektórzy to mówią mocą sprawczą nazywają, czyli mocą, która jest wszystkim tym, co możecie doświadczać i ona też jest w was. I z jednej strony to są, można powiedzieć, ciekawe przeżycia, ale z drugiej strony czasami ludzie mają różne rodzaje wizje i poprzez różne ich interpretowanie można dojść do całkowicie różnych jakby wniosków. Ale pojawiły też się fajne takie spostrzeżenia. Ktoś powiedział, że czuł się jak w domu, tak jakby wreszcie był u siebie w domu. Nie było strachu, bólu, że czuło się zupełnie naturalnie. No najbardziej mnie zafascynowało to poczucie jedności. Pana, który powiedział, gdybym dotknął liść, to wiem, że to stałbym się częścią tego liścia. Nie? I tak mówiłem właśnie, Bóg jest w tobie, ale dalej nasz umysł gdzieś tam rozdziela, tak? Jestem ja, jesteś ty, jestem ja, jestem oni, prawda? A kiedy każdy jest Bogiem, to jest tylko jedność, prawda? Więc ten umysł gdzieś tam dąży do tego, żeby właśnie się odseparować i wprowadzić tą taką jednak takie hierarchiczne patrzenie, nie? Na wszystko. Będąc tam, powiedzmy, tak, tam nie ma już tego dualizmu, nie ma podziału. Tam wiemy, że wszystko jest jednym, że my jesteśmy jednym ze wszystkim. I tak jak wam na warsztatach mówiliśmy, że wszystko ma swoją świadomość, czy to rzeczy materialne, czy niematerialne, czy rośliny, czy zwierzęta, czy nawet, nie wiem, wasz telefon, cokolwiek teraz, na cokolwiek teraz patrzycie, ma swoją świadomość i wszystko na swój sposób żyje, ze wszystkim można się komunikować, ze wszystkim można współpracować. To osoby, które doświadczyły śmierci klinicznej, zawsze mówią to samo. W sensie, mają te same przeżycia i one wracają stamtąd, powiedzmy z tej drugiej strony, z tą już wiedzą, że tak jest. No pytanie, co się z tym zrobi? Bo sama wiedza czasami nie robi wielkiej różnicy, bo można coś wiedzieć, ale można z tym nic nie robić i wtedy życie się nie zmienia. Bo co innego jest posiadanie informacji, a co innego jest wiedza, czyli wcielanie tych informacji w życie. No właśnie, więc my dzisiaj chcemy pójść kroczek dalej, tak żeby tę wiedzę poszerzyć i rozmawiać o tym, co istnieje, tak, na co warto zwrócić uwagę, jak sobie budować to życie, żeby ten umysł nam nie przeszkadzał za bardzo, bo czytam różne posty. Dzisiaj też przeczytałam jeden taki ciekawy post gdzieś wśród znajomych opublikowany. Jest tyle strachu, tyle presji. Jest taka moda, zwłaszcza wśród mężczyzn, żeby patrzeć na swoje życie z punktu widzenia łoża śmierci. To tak, widzę taką falę, że wyobrażają sobie, że są na łożu śmierci i wspominają swoje życie i czy czegoś żałują, czy nie żałują. Tak sobie myślę, super, fajnie, bo to może ich motywuje do tego, żeby robić więcej, doświadczać więcej, ale po co się wprowadzać w stan śmierci? Bo słuchajcie, wszystko, o czym myślicie, tego doświadcza wasze ciało. Po co się wprowadzać w taki stan niskich wibracji, bo w dłuższej perspektywie to nie służy. To może motywować, mobilizować na zasadzie strachu, dlatego zrobię dzisiaj to, żeby nie żałować na koniec życia, ale te wibracje, one nie są budujące w żaden sposób. To tak jak często się też spotyka, to bardziej u kobiet, takie przekonanie, że nie będę zapeszać, tak? Nie chwal dnia przed zachodem słońca. To się często pojawia właśnie wśród pań, no to z domu wynosimy, nie?
gdzieś tam nam mamy często mówią, żeby się nie cieszyć, jeśli nie mamy czegoś w rękach. I umysł się uczy w ten sposób, jeżeli mamy takie przekonanie, że musimy nad czymś płakać, musimy się martwić, że coś nam nie wyjdzie i wtedy okazuje się, że to wychodzi. Bo jeżeli gdzieś tam się ucieszymy za wcześnie, to nie wyjdzie. No i to jest po prostu takie paradoksalne przekonanie podświadome, które zmusza nas do tego, żeby wejść w wibrację smutku. Nie? I nagle widzimy, że jednak dobra, zdałam ten egzamin, zdobyłam tę nagrodę, w pracy się udało, tak? Ale żyjesz w niskich wibracjach wcześniej. I to jest bardzo takie złudne, bo z jednej strony widzimy, że jest jakaś nagroda, ale w dłuższej perspektywie, jak popatrzycie na swoje życie, w perspektywie 10, 15, 20 lat, to ta wibracja, ona przynosi coś bardzo negatywnego, bo przynosi często choroby, przynosi często rozpady związków i daje nam tylko te drobne takie nagrody, które mają nas utwierdzić w przekonaniu, że to myślenie jest dobre. Nie? Więc tutaj będziemy cały czas odchodzić od umysłu. Moje ulubione zdanie ostatnio to nie myśl w ogóle, odstaw mózg na półkę. Odstaw swój mózg na półkę, żeby po prostu jakby docenić to, że te myśli przychodzą, ale absolutnie się nimi nie sugerować. Ani z nimi nie utożsamiać, bo musicie bez przerwy pamiętać, że zawsze zasilacie to, na czym się skupiacie w danej chwili, a ta chwila trwa cały czas teraz, ona ciągle jest, więc ten moment, w którym zaczynacie myśleć o czymkolwiek, to już jest kolejne teraz i z kolejnego teraz kreujecie kolejne teraz, tak jakby można powiedzieć, że przeskakujecie z jednego teraz do drugiego, więc to, o czym myślicie teraz, jest kluczowe do tego, jakie będzie wasze następne teraz, czyli można powiedzieć, że jaka będzie wasza przyszłość. I dlatego zawsze powtarzamy, że żeby świadomie wybierać te swoje myśli, żeby się skupiać na tym, co chcemy, a nie na tym, czego nie chcemy. Z reguły skupiamy się na tym, czego nie chcemy, bo ważniejsze dla nas jest uniknięcie bólu niż osiągnięcie przyjemności. W sensie bardziej nas motywuje coś, czego nie chcemy, czyli to uniknięcie bólu, czyli wiemy, że to nie jest fajne, więc będziemy robili wszystko, żeby tego fajnego nie doświadczyć, aczkolwiek jeżeli myślimy o tym niefajnym, no to skupiamy się podświadomie na tym niefajnym. Chcemy mieć więcej pieniędzy, ale wychodzimy z tej perspektywy braku, czyli wychodzimy, jeżeli chcemy więcej pieniędzy, czyli znaczy, że nie mamy ich teraz. Czyli teraz myślimy, że nie mamy pieniędzy i może będziemy mieli w przyszłości, ale nie będziemy ich mogli mieć w przyszłości, jeżeli teraz myślimy, że ich nie mamy. Rozumiecie tą prostą analogię? Zawsze kreujemy z punktu teraz. Czyli o czym teraz w danym momencie myślisz i jak myślisz, i jeżeli to jest też kwestia tych naszych pragnień, jeżeli czegoś pragniemy, to znaczy, że teraz wiemy, że tego nie mamy i podświadomie cały czas będziemy się skupiać, że tego nie mamy, mimo że będziemy mówili, że my chcemy się zmienić, że będziemy mówili afirmacje, na przykład będziemy sobie zapisywali, że jestem bogata, mam partnera, mam pracę taką i taką, cokolwiek, co chcemy, ale podświadomie zawsze będziemy kreowali ten brak tego. Bo skoro wracamy do tego wątku ciągle i ciągle, to znaczy, że umysł czuje, że tego nie ma, że tego brakuje. Po prostu. Nie? Dlatego też się uczyliśmy na przykład na warsztatach, żeby puszczać te rzeczy. Żeby, tak jak mózg odstawiać na półkę, tak nasze te pragnienia odstawić na półkę i żeby one mogły się po prostu realizować same. Nie? Bo mózg je opóźnia. To jest naukowo też udowodnione, że ten czas się skraca, doba się skraca. Wszystko dzieje się dużo szybciej niż... Myślę, że niech napiszcie tak, jeżeli zauważacie, że czasem, że ten czas biegnie teraz dużo szybciej. Wszystko dzieje się dużo szybciej i nie ma potrzeby już. My tłumaczyliśmy to na warsztatach i wszyscy nam przyznali rację, bo korzystając z naszych narzędzi, te zmiany zachodzą w jeden dzień, można powiedzieć, w tydzień, w 2 tygodnie. Nie ma potrzeby pisania afirmacji już przez pół roku, nie ma potrzeby robienia regresingów, ustawień, chodzenia na te wszystkie różnego rodzaju terapie. Ja to przechodziłem, fajny okres, spoko, zadowolony jestem, wiem przynajmniej z czym miałem do czynienia i wiem, że samemu tego doświadczając, możemy się z wami też podzielić tym, co po prostu działa i co jest skuteczne. Czy afirmacje działają? Tak. Ale to jest na zasadzie to jak, że możesz jechać rowerem, a możesz jechać pociągiem, możesz lecieć samolotem.
za każdym razem dotrzesz do tego samego miejsca, do którego chcesz. Pytanie, jak długo chcesz przebywać w tej podróży i jak bardzo ci zależy, żeby zmienić ten punkt, w którym jesteś teraz i doświadczać życia z tego punktu, w którym chcesz być, jak najdłużej, jak najszybciej. Ja jeszcze powiem tak, bo afirmacje są prowadzone przez nas z poziomu umysłu, prawda? Zapisujesz zdanie, mówisz zdanie, nie wiem, mam sukces w pracy albo realizuję ten projekt, cokolwiek to jest. Mówisz to z poziomu umysłu. Umysł nie daje rozwiązań, umysł nie przyciąga do twojego życia tego, czego pragniesz. To działa wtedy, kiedy masz podświadome przekonanie zgodne z twoją afirmacją. Czyli jeżeli na przykład masz przekonanie jestem piękna i mówisz sobie afirmację idę na to przyjęcie i każdy mówi jaka jestem piękna, to się zdarzy. Tak? Bo tutaj działasz na poziomie umysłu i kod, który jest tam zapisany, jest zgodny z tym, co powiedziałaś. Ale jeżeli nie masz wspierającego przekonania, czyli na przykład uważasz, że nie jesteś piękna, nie jesteś wartościowa i każdy zawsze zwraca uwagę na twoje wady, to powiedzenie sobie idę na przyjęcie i każdy mówi, że jestem jakaś piękna, sprawi, że będzie więcej oporu w tobie i zawsze zdarzy się jakaś sytuacja, która cię utwierdzi w tym, że nie jesteś wartościowa. Więc tak to działa, bo afirmacje my wykonujemy z poziomu umysłu. I nikt nas tego nie nauczy, jak byliśmy dziećmi, jak to robić poprawnie. To jest takie jak wiecie, wklepywanie może w końcu zaskoczy za na przykład 100 000 razem. I faktycznie, jak ktoś ma większą pewność siebie, to wystarczy, że sobie jedną taką afirmację powie i to jest koniec. Tak. Bo to jest tak to działa. Ale jeżeli ktoś nie ma tego, to może powtarzać afirmację w nieskończoność i to niewiele wniesie. Myślę, że potwierdzicie to, kto korzystał z afirmacji, że one są bardzo powolną jakby i taką mozolną i czasami konfliktową drogą, bo tu stawiamy siebie samego w konflikcie z tym, co mówimy, a z tym, co czujemy naprawdę, bo to, co czujemy naprawdę, zawsze wygra z tym, co do siebie mówimy. Tak. Poza tym, słuchajcie, afirmacje też mówi się, żeby powtarzać na przykład przez 21 dni, 21 razy dziennie albo 21 000 razy dziennie, więc jeżeli my wracamy cały czas do tego zdania, to jest informacja znowu dla umysłu, nie mam tego i opóźniamy realizację, opóźniamy efekt. Żeby coś się mogło zamanifestować, musi być raz zaadresowane i porzucone. Wiecie, to jest trochę tak jak na przykład z rzucaniem palenia. Albo jak ja na szczęście nie palę. Znaczy ja paliłem, do 6 roku życia paliłem, miałem taką swoją historię. Przez jeden dzień, rozumiem. No, więcej po parę dni pewnie paliłem, bo miałem już dorosłego brata, który miał lat wtedy 11, to dla mnie już był dorosły i on palił z kolegami, no to dawali mi popalać tam, ale rodzice nas przyuważyli. Dobrze, że rzuciłeś, bo wiesz, tak to no. Dokładnie, ale to się śmieję, że był palaczem z drugim stażem. Im wcześniej się zacznie, tym się wcześniej skończy. Ale na przykład wracając do rzucenia palenia papierosów, no można to papierosy rzucać pojedynczo, tak? Można rzucać, że schodzimy, palimy 2 paczki dziennie, no to potem palimy, przez miesiąc palimy 1,5 paczki dziennie i po roku palimy 1 papierosa dziennie, a po 2 już w ogóle nie palimy. A tak to nie działa. Ale to jest trochę jak z afirmacjami, nie? Albo można powiedzieć sobie, że rzucam papierosy i po prostu na drugi dzień odkładamy i mówię dziękuję, tak? I to musi też mieć tego świadomość, że kto tu rządzi? Czy rządzi papieros wami, czy rządzi alkohol wami, czy rządzą słodycze wami, czy jedzenie, czy wy jesteście tymi, którzy rządzą i którzy nadają tutaj ten kierunek tej energii i wyznaczają, co chcecie robić w swoim życiu, bo my często mówimy, że jesteśmy ludźmi wolnymi, że możemy robić co chcemy, aczkolwiek tak naprawdę robimy to, co inni nam każą, robimy to, co inni chcą, żebyśmy robili i poza tym jesteśmy pod wielkim wpływem zawsze różnego rodzaju używek, nawet takich jakim są social media, bo to też tak może być. Cały czas jesteśmy nieustannie pod czyimś wpływem, a to, co my mówimy, to jest wyrwanie się spod czyjegokolwiek wpływu, czy to jest osoba, czy to jest rzecz, czy to jest jakaś substancja i wzięcie jakby odpowiedzialności za swoje życie. I bo w was jest moc, i wy macie moc i siłę do zmiany wszystkiego w swoim życiu. Czyli rzucamy papierosy, po prostu na drugi dzień wyrzucamy papierosy i koniec, i nie ma palenia. Skończyło się. I to jest to jest ta afirmacja jedna, która wystarcza.
Jeżeli masz na tyle sobie siły, to nie ma potrzeby, żebyś klepał tę afirmację 500 razy dziennie, na przykład, że nie palę papierosów. No bo to jest, z tymi afirmacjami to jest tak, że jakby kiedy powtarzasz cały dzień, to jest szansa, że trafisz na ten moment, kiedy podświadomość się otwiera, ale podświadomość się nie otwiera w ciągu dnia, to musicie wiedzieć. Ona się otwiera w takich momentach, kiedy nie mamy nad tym kontroli, bo to jest tuż przed zaśnięciem i zaraz po przebudzeniu się, to są momenty. I dlatego powtarzanie afirmacji w ciągu dnia jest tak trudne i mozolne, tak? Ktoś tu zapytał, no to jak to manifestować? Cały czas mówimy, właśnie, słuchajcie tego, wybierajcie dla siebie, nie martwcie się, bo to jest tak czasami, że dzisiaj jeszcze jakby nie rozumiemy, o co chodzi, ale przychodzi taki moment, że klika i wtedy już wszystko wiemy. Tak? Więc tutaj jakby nie podamy sposobu A plus B równa się C, tam 1 plus 2 równa się 3. Oczywiście istnieją do tego narzędzia. Nimi się zajmujemy na warsztatach, tak? Kiedy możemy wejść głębiej w proces, kiedy możemy z tym poćwiczyć i w kontrolowanym środowisku się tym zająć. Aczkolwiek ta wiedza jest też już w Was. I przychodzą takie momenty, że klika. U mnie kliknęło, u Pawła kliknęło, u każdego kliknie. U każdego kliknie zawsze w swoim czasie, bo to też musicie wiedzieć, że wszystko przychodzi zawsze w odpowiednim momencie. Tak. I my ani też, za późno, ani nie za późno, ani nie za wcześnie. zaraz powiem o jednym najlepszym narzędziu, jakie jest i które działa zawsze w 100%. Tak? Ale tak, Myślałam, że każdy działa w 100%. to jest najlepsze, to jest No, nad wszystkimi, nadrzędne. Że najważniejszą rzecz, jedną z ważniejszych rzeczy, może tak, jaką powinniście zrobić dla siebie, to się nigdy do nikogo nie porównywać. Bo my mamy tylko świadomość, że obserwując inne, teraz jeszcze, jeżeli chodzi, mając dostęp do całego świata na wyciągnięcie ręki, gdzie otwieramy telefon i mamy dostęp do wszystkich ludzi na świecie i widząc, jakie oni osiągają spektakularne sukcesy na każdym kroku, bo koncentrujemy się tylko na tych, tak? Albo ci, którzy nie osiągają sukcesów, z reguły nie piszą tylko ci, co osiągają sukcesy i się w tym w jakiś sposób chwalą, czasami się dzielą, jak to zrobili i tak dalej, to jest wszystko fajnie, jest okej. Ale nie sugerujcie się. Nie sugerujcie się tym, że jeżeli ktoś osiągnął to w jeden dzień, to wy też musicie osiągnąć to w jeden dzień. Jeżeli ktoś osiągnął to w rok, to wy też musicie to zrobić w rok. Bo po pierwsze, możecie to zrobić dużo szybciej, ale może też ten u was proces trwać dłużej. I chodzi mi o to, żeby się nie poddawać, że jeżeli czytacie na różnych forach, że zmanifestowałem sobie partnera w 30 dni, albo dom piękny, albo samochód i widzicie, że kurde, oni to robią, a u mnie to nie działa. Ja też próbowałam, no ale próbowałeś raz, drugi, trzeci, albo próbowałeś tydzień i zobacz, okazało się, że efekty są całkiem inne niż oczekujesz i porzucasz to. A tak to nie działa, bo my często mówimy o testach, które nas spotykają, czyli jeżeli czegoś pragniemy i z reguły to jak czegoś pragniemy, to pragniemy tego bardzo, to pierwszym krokiem jest takim, że dostajemy tego przeciwieństwo. I jak my wejdziemy w to przeciwieństwo, czyli stwierdzimy, że jak zmanifestuję, załóżmy pieniądze i nagle dostaję brak pieniędzy, okazuje się, że mam do zapłaty jakiś rachunek albo mandat przychodzi, to co to za manifestowanie? I porzucacie to i wchodzicie w tą wibrację tego braku ponownie, zasilacie to i wtedy wasza manifestacja się kończy na ten moment. Oczywiście zawsze możecie wrócić, bo zawsze, każda sekunda to jest nowy start, każdy dzień to jest nowy początek i zawsze możecie do tego wrócić, ale często się poddajemy i spoczywamy na laurach, można powiedzieć, no ciężko mówić o jakichś laurach tutaj, ale spoczywamy na tym etapie klęski i na nim się skupiamy, jego zasilamy i mówimy, że mi to się nic nie udaje, na mnie to nie działa, ja tego nie czuję, a jak tak mówisz, to tak będzie, bo musicie pamiętać, że wszystko, w co wierzycie, to się właśnie dzieje w waszym życiu. No, ja bym powiedziała, że najlepsze narzędzie do manifestacji to jest rzecz numer 1, od którego zawsze zaczynamy, zrozumienie. A ja to powiem numer 2. Zrozumienie, bo my możemy podawać narzędzia, przepisy na ciasto, ale co z tego, jeżeli ty nie będziesz mieć zrozumienia, to na oślep będziesz wrzucać te jajka, mąkę i raz się uda, raz się nie uda, a kiedy masz zrozumienie, to nawet nie potrzeba przepisu żadnego, nie potrzeba żadnych narzędzi. Po prostu wszystko, czym jesteś, wszystko, kim jesteś, wszystko, co czujesz, manifestuje się i to od razu. I to się w taki sposób manifestuje, że u nas to się dosyć szybko manifestuje, jak o czymś pomyślimy, to nagle od razu pojawia się rozwiązanie jakieś. Oczywiście to, co potrzebujemy, to, co jest... nie chodzi nam o jakieś tam fanaberię, tak? Że
to ja teraz, nie wiem, lecę do Paryża za godzinę, nie? Tylko coś, co jest... Można. Ale To po co? jakby właśnie, mając rozumienie tego, kim się jest, nie ma pożądania. Gdzie pożądanie to jest bardzo niska wibracja i to takie chcieństwo, można je realizować, ale ono nie daje nam nic w życiu, tak? Żadnego spełnienia. W momencie, kiedy dochodzimy do takiej wyższej swojej wibracji, do takiego poczucia zadowolenia z siebie, nagle przychodzą do nas rzeczy te, które są nam naprawdę potrzebne i wtedy po prostu czujesz taką ogromną wdzięczność, że nawet nie zdążyłam jeszcze dokończyć tego zdania, a tu już jest odpowiedź, nie? Albo ktoś przychodzi z rozwiązaniem. Ja uważam, że jeżeli czegoś się nie ma, to tylko dlatego, że w danym momencie nie jest nam to do niczego potrzebne. Na tym etapie. Aczkolwiek wiadomo, za sekundę to może być już całkiem coś innego. Ale powiem wam o tym narzędziu. Nie będziecie zadowoleni, bo to nie jest nic fajnego, ale ostatecznym i najszybszym sposobem, żeby przyciągnąć do swojego życia wszystko to, czego się pragnie od razu praktycznie, jest werble odpuszczenie. No, zgadza się. Zgadza się. Dopóki nie odpuścicie tych waszych pragnień, których się kurczowo trzymacie, nie będzie wam to dane. Czyli to, co mówiłam, odstawiasz mózg na półkę, tak? Odstawiasz swoje pragnienia na półkę, odstawiasz swoje pożądania na półkę. Tyle. Proste, nie? To nie jest, na pewno wiem, że nie z tego się spodziewaliście, ale to jest najszybszy sposób. To jest najszybszy sposób. Są na to też narzędzia, które pomagają manifestowaniu, odpuszczaniu, zostawieniu tego i niech to po prostu się dzieje. I tak też zawsze radzimy, bo cały czas pragnąc czegoś, to jesteśmy w poczuciu braku, bo zasilamy brak tego. A kiedy odpuszczamy, mówimy na zasadzie, niech się dzieje. Chcę tego, jak ma to do mnie przyjść, to niech przyjdzie, najlepiej, najszybciej, najłatwiej. I wszechświat nam to pięknie organizuje wszystko. Bo w momencie tylko samej myśli, że coś chcemy, to się zaczyna już dziać. Tylko my mamy nie wiedzieć, jak to się ma dziać. Bo nasz umysł nie jest do tego stworzony, żeby wiedzieć, jak to się ma dziać. Nasze wyższe ja wie, jak to się ma dziać i ono to do nas przygotowywuje. A my w tym czasie cały czas psujemy wszystko. Czyli tak, nasze wyższe ja mówi, dobra, on chce to, no to układamy. I on układa taki domek z kart. Układa, a my mówimy, ale nie, przecież ja to wiem, jak to ma być. To ma być, ja to zrobię tak. I cyk, burzysz tą podstawę, ona się wali. No to dobra, to wszechświat znowu buduje ten domek z kart. A my przez nasze przekonania, jak te rzeczy mają się zadziać, w jaki sposób one mają przyjść, kiedy one mają przyjść i tak dalej, tylko wszystko psujemy i tylko wszystko opóźniamy. Bo wszechświat zawsze dąży do najkrótszej drogi. Wszechświat, czyli my, nasza wyższa istota, dusza, wyższe ja, energia, Bóg, cokolwiek wierzycie, cokolwiek dla was jest tak naprawdę, cokolwiek, z czym rezonujecie, cokolwiek do was przemawia. Zawsze dąży do tego, żeby wam było jak najłatwiej, jak najlepiej, jak najprzyjemniej, jak najszybciej, żebyście mieli wszystko to, czego pragniecie, ale z poziomu bardziej serca, nie z poziomu umysłu. To też jest warto te pragnienia odróżnić. To, co się chce, a to, co tak naprawdę jest słuszne. Ten temat też dość mocno na warsztatach ostatnio poruszaliśmy. I to jest tak, że my mamy wszystko na wyciągnięcie ręki. I to wszystko na nas czeka. Ale tylko właśnie poprzez te nasze podświadome przekonania, że na przykład nie jesteśmy warci mimo wszystko tego. Chcemy coś pięknego dla nas i super, albo dla innych, ale czujemy się niewarci, że to jednak nie zasługujemy. To wewnętrzne poczucie niezasługiwania. Bo to wynieśliśmy z dzieciństwa, tak? Mało kto był wychowywany w takim środowisku, że zasługuje na wszystko, co najpiękniejsze, najlepsze w swoim życiu. Napiszcie, dajcie jedynkę, kto tak nie miał. Bo jakbym powiedział, że kto tak miał, to by było mało osób. Ale napiszcie jedynkę, jeżeli nie byliście w takim środowisku wspierającym wychowywani, w które wam mówiło, że zasługujecie na wszystko najpiękniejsze na świecie. Że wszystko może do was przyjść z lekkością, z łatwością. Zrobić, jak możecie manifestować te wszystkie rzeczy. No i jedyneczki się pojawiają. A dajcie dwójkę, jeśli byliście tak wychowywani, bo to też jest ciekawe. Dokładnie, tak może ktoś był, to napiszcie dwójkę, jeżeli mieliście
na tyle świadome swoje otoczenie, świadomych rodziców, że mieliście ten przywilej wybrania tych swoich rodziców i na tyle jesteście już świadomi, że dorastaliście w tym sprzyjającym, można powiedzieć, środowisku do rozwoju. Słuchajcie, bo w tym roku to chyba byłam na żaglach na Morzu Bałtyckim i no była taka pogoda w kratkę trochę, padało, po prostu pokład cały czas zalany, zimno, 10 swetrów na sobie, 10 czapek i na pokładzie była też taka mała dziewczynka, no już nie taka mała, 7-letnia czy 8-letnia i na koniec rejsu mówi: ciocia, ty się ciągle uśmiechasz, ale czemu ty się ciągle uśmiechasz? A ja mówię: a co, mam być smutna? Ona: tak, masz być smutna. Ja mówię: a czemu? Bo dorośli są smutni. No i się zaczęłam śmiać i ona mówi: znowu się uśmiechasz. Ja zaczęłam w pewnym momencie kamerować i mówi: to jest ta dziewczyna, co się ciągle uśmiecha, nie? I ja tak: ale o co ci chodzi? A ona tak: bo wiesz, bo jest zimno, bo pada, bo jest, ciągle trzeba się przypinać tymi linami. I mówi: i czemu ty się z tego cieszysz? Ja mówię: bo właśnie o to chodzi, że jest zimno, że ciągle pada, bo trzeba się przypinać linami. Właśnie dlatego, bo jestem, nie? Bo możemy tego doświadczać. I tak sobie właśnie pomyślałam, kurka, że nawet jeżeli wy nie mieliście wspierającego środowiska jako dzieci, to teraz, kiedy macie tę świadomość, to czy wasze dzieci albo dzieci, które spotykacie, one będą miały już zupełnie inne życie. Zupełnie. Wystarczy czasem jedno zdanie, nie? Nawet takie. Bo one będą to pamiętać. Do 7 roku życia dziecko wszystko pamięta nieświadomie, tak? Podświadomości to się zapisuje. Gdzieś tam ślad zostaje i może wykiełkować to nasionko, to ziarenko. Także cudownie, że tu jesteście, cudownie, że się tutaj spotykamy. I nie widziałam tutaj żadnej dwójeczki. Same jedynaczki, ale to też jest fantastyczne, że pomimo tego wszystkiego gdzieś tam jest ten moment, że każdy znajduje tą swoją drogę, prawda? Ja myślę, że nie pomimo, ale właśnie dzięki temu. No albo dzięki, tak. Tutaj dzięki temu, bo to też nie ma co teraz tutaj wieszać psów, bo ja jestem bardzo wdzięczny za swoje wszystkie doświadczenia, jakie miałem, bo wiem, że gdyby nie te wszystkie ciężkie rzeczy i wy też na pewno macie tego świadomość i my też tak, my to zawsze mówimy, im gorzej, tym lepiej, bo im jest trudniej, tym potem jest szybsza droga na te wyższe poziomy świadomości, na te wyższe poziomy zrozumienia. Bo czasami nie musi być tak, ale czasami życie musi nas porządnie przeorać, przemielić, wypluć i dopiero wtedy my stwierdzamy: okej, dobra, to już jest ten moment, że już nie chcę dalej w to iść. Bo sygnały zawsze dostajemy dużo wcześniej. Ale my nie lubimy słuchać tej naszej podświadomości, tej naszej intuicji. Lubimy, żeby nas po prostu sponiewierało, wtedy mówimy, wyciorało, dokładnie jak na tym, wiecie, jak w czasie sztormu, jakbyście byli na łódce, to tam tak też się czujecie po prostu, jak osoby, które tego życia mocno doświadczają. Niektórym takie doświadczenia są potrzebne, niektórym jeszcze będą potrzebne, bo jeszcze gdzieś tam do końca widzą, że można inaczej, ale jeszcze mają swój opór, więc jeszcze bardziej dostaną i też naszym zadaniem jest niekoniecznie przerywać im ten proces, bo my mówimy, że jedynie poprzez akceptację i pozwolenie ludziom na doświadczenie tych rzeczy, których oni chcą doświadczać i potrzebują doświadczać, to też jest to zrozumienie na pewnym etapie przychodzi, że każdy jest tu po coś, każdy jest na innym poziomie. Jeżeli on potrzebuje pomocy, jeśli do ciebie zgłosi po tą pomoc, okej, wyciągnij do niego pomocną rękę, ale nie na zasadzie, że stary, ja do ciebie teraz wiem, ja cię z tego dołka wyciągnę, bo to nie o to chodzi. Efekt zawsze będzie odwrotny do zamierzonego. Tak, i powiem to, co zawsze mówimy, bo ktoś tam zapytał: no dobra, ale jak się pozbyć tych trudnych myśli, czy lęków, niepokojów, które są w głowie? Wszystko, ale absolutnie wszystko, co jest nieprzyjemne w życiu każdej osoby, jest tylko i wyłącznie dlatego, bierze się stąd, że nie wiemy, kim jesteśmy. Dlatego przychodźcie tutaj, słuchajcie. I tylko tyle. Przychodźcie, słuchajcie, poszerzajcie swoją świadomość. Bo jak będziesz wiedział, kim jesteś, to nagle okaże się, że wszystko jest taką bzdurą, wszystko jest taką głupotą, że w ogóle nie ma sensu tracić ani sekundy na to. Dokładnie. Te nasze problemy z tych takich ogromnych robią się tak naprawdę nic nieznaczące. Aczkolwiek wszystkie są ważne. Więc nie ma też co teraz
Znaczy można, wszystko można, ale nie musicie od razu wszystko od teraz grubą kreską odcinać, bo to nie chodzi o odcinanie. To chodzi ciągle o zrozumienie, zaakceptowanie tych rzeczy, że one były, są potrzebne i odnalezienie w tych sytuacjach, w których teraz jesteście, w których każdy jest, zobaczenie, ile w tym mimo wszystko jest dobrego i co możecie z tym zrobić teraz. I jak zaczniecie patrzeć przez ten pryzmat tego, że to jest wam po coś, że to każde trudne doświadczenie służy wam po to, żebyście mogli jeszcze bardziej wzrosnąć i zamiast skupiać się na porażkach i na tym, co się teraz dzieje, to skupiać się na tym, że to jest po prostu lekcja i możecie z niej wyciągnąć naukę i wiedzę i jak pójdziecie w tym kierunku, to okaże się, że za tydzień, miesiąc, rok wasze życia w ogóle będą nie do pomyślenia, mimo że to będą drobne kroczki. To nie musi być nagle od razu o 180 stopni, bo my się słuchamy różnych takich historii i one są możliwe i nawet teraz po warsztatach też mamy taką świadomość, że tam wiele osób po prostu zaskoczyło im w sekundę, tak? Na pierwszym takie, że ja znowu mówię, kurde, mają lepsze manifestacje niż my. Dokładnie. Uczniowie przerastają mistrzów. No ale o to chodzi. Oczywiście my żadnymi mistrzami tu nie jesteśmy i ciągle powtarzamy, że tu się każdy uczy od każdego i my jedynie możemy wam wskazać drogę, ale to do was należy zawsze wybór, w którą stronę pójdziecie, bo tu wracam do tego, co przed chwilą powiedziałem. Każdy jest na innym etapie, na innym poziomie i każdy co innego w danym momencie potrzebuje. I jest taki jeden piękny tekst, który ja zawsze powtarzam przy każdej możliwości, że najwyższą formą miłości, najwyższą formą akceptacji jest pozwolić trwać ludziom w ich ograniczeniach, jeżeli tego pragną. No właśnie, kochani, pamiętacie, bo tutaj też się pojawił komentarz, że bierzemy życie zbyt serio. Tak i nie. Bierzemy życie tak, jak mamy je brać w tym momencie. Tam, gdzie jesteśmy, to jest nam potrzebne. To jest nasz wybór. To zostało zaplanowane. My sobie wybieramy rodziców, wybieramy sobie doświadczenia, wybieramy sobie życie. I Dokładnie. tak ma być. Nie walczcie z tym, jeżeli przychodzi do was jakaś okazja, przychodzą do was różne narzędzia, przychodzą do was różne inspiracje, bierzcie, ale jeżeli nie przychodzą, to absolutnie bez żadnego biczowania się. Pierwsza zasada, najważniejsza. Wszystko jest waszym wyborem. Wszystko, co teraz wy widzicie, czego doświadczacie, czego doświadczaliście, nazwijmy to w tej tak zwanej przeszłości, to jest tylko i wyłącznie wasz wybór. Musicie wziąć za to odpowiedzialność. Nie na zasadzie biczowania się za to, co się stało i kurde, ja to głupia jestem. Albo oceniania innych. Ja to winny jestem dokładnie, albo co oni mi zrobili i dlaczego ja to mam zawsze pecha. Tylko wzięcie odpowiedzialności za to, co się stało, jako że to jest tylko i wyłącznie twoja manifestacja, zatrzymanie się na chwilę i powiedzenia dość, ja teraz wybieram inaczej. Ja wybieram teraz, przestaję brać życie na serio i zaczynam się dobrze bawić. Tak jak właśnie tutaj Magda wam mówiła o tej swojej 7-letniej koleżance. No. Dzieci takie są, w sensie dzieci się śmieją, dzieci się bawią. Do momentu, dopóki nie staną się dorosłymi, bo dorosłemu to się nie wypada już tak śmiać, no bo to jest przecież głupie. Śmianie się, zobaczcie jaki to jest w ogóle osąd ciąży na tym, że jak człowiek dorosły, no to powinien już mieć trochę oleju w głowie, powinien twardo stąpać na ziemi, on już tam... On już wie, że życie jest trudne i z nim się nie dyskutuje. Dokładnie, on już swoje wie. Wiatr ciągle wieje w oczy. Ty będziesz się śmiał. Jak się śmiejesz, to ludzie patrzą bardziej na ciebie jako na takiego głupka. No. Aczkolwiek ja wolę być takim wesołym głupkiem, niż i się cieszyć z życia po prostu i czerpać z niego garściami, niż być po tej drugiej stronie, gdzie tak naprawdę to jest, można powiedzieć, takie samo życie, tylko z innym wyborem, bo ktoś wybiera się nie cieszyć, wybiera twardo stąpać po ziemi. My zawsze mówimy nogi na ziemi, ale głowa w chmurach. Niektórzy wolą mieć głowę też na ziemi i według określonych zasad się czołgają, podążać, tak? Czyli ale się to czołgają. też, dokładnie, to jest czołganie, takie pełzanie i tak dalej, ale to też jest okej, bo na dany moment widocznie im to jest potrzebne. I teraz właśnie to jest ten dylemat, no ale przecież no to pomóżmy im. Tak jak mówiłem, możecie pomóc, jeżeli oni tego będą chcieli, nie na siłę. Można powiedzieć, tak jak my teraz do was mówimy. Mówimy wam dużo różnych ciekawych rzeczy, no i co wy z tym zrobicie, to jest wasze. Nam na tym nie zależy, w którą stronę to pójdzie. My po prostu przekazujemy to, co sami wiemy, to, czego sami doświadczyliśmy
to, co wiemy, że działa przede wszystkim, to, co potwierdzają, bo do tej pory, powiedzmy, my to sami wiedzieliśmy, ale dopiero na warsztatach i przede wszystkim po warsztatach ludzie pokazują, że to działa faktycznie, że te zmiany są niesamowite i to może nastąpić od razu. Tak, bo słuchajcie, tutaj pytacie ciągle o strach, o myśli i tak dalej. Zrobiłem taki materiał o poziomach świadomości, bo wasze pytania też są związane z tym, że nie rozumiecie, kim jesteście i nie rozumiecie, ile macie w sobie energii i nie rozumiecie, niekoniecznie jakie narzędzia zastosować, bo tu nie chodzi też o narzędzia. Narzędzia są fajne, ich się uczymy na warsztatach, tutaj się uczymy zrozumieć, o co chodzi. To słuchajcie, wbrew pozorom, to co teraz, to całe to zrozumienie i poznanie jest dużo ważniejsze, bo narzędzia to są tylko dodatkiem. To jest, jak już ma się zrozumienie, to jest wykorzystanie z tych narzędzi, to jest po prostu zabawa. To się człowiek robi, życie zaczyna tworzyć całkiem inną rzeczywistość tworzy rzeczywistość zabawy, tworzy rzeczywistość doświadczenia wszystkiego tego, czego pragnie, co uważa za najpiękniejsze i tak się dzieje, bo to wystarczy poczytać te opisy osób, które faktycznie tego doświadczyły no i tak jest. Generalnie jakby próba ucieczki od czegoś, zignorowania czegoś albo chęć, tu pojawiło się takie słowo, nie mogę znaleźć teraz tego komentarza, ale to chyba było właśnie związane ze strachem. Jak mam się pozbyć strachu? Jeżeli chcesz się czegoś pozbyć, że w ogóle samo słowo, jak to brzmi, nie? Pozbyć się czegoś, bo coś jest nieprzyjemne, złe, wrogie, okropne, że w ogóle samym podejściem takim, że chcę od czegoś uciec, chcę się czegoś pozbyć, absolutnie nie pozwoli ci żyć inaczej. Znaczy to, co robimy, to sądzamy. Sądzamy, że jak czegoś się chcemy pozbyć, to sądzamy, że to jest złe. A to my mówimy, że tak nie jest. Wszystko jest jaki jest. I tylko od naszego podejścia zależy, jaki to będzie efekt, czyli każda sytuacja, która do nas przychodzi, jest neutralna i to my nadajemy jej znaczenie, a jak nadamy jej znaczenie, to taki też będzie efekt końcowy, więc jakiekolwiek znaczenie przypiszesz do jakiejkolwiek sytuacji, to tylko od ciebie zależy, jak ona się potoczy, jak ona się skończy. Jeszcze jedno, bo my tak zawsze mamy taki zwyczaj, napiszcie, co dzisiaj wzięliście z tego dla siebie. Ja to wszystkim zapomniałam dzisiaj. A dlatego ja jestem. Napiszcie jedną rzecz, jedno zdanie, jeden wyraz, jedno słowo najlepiej. Co dzisiaj zapamiętaliście z tego wykładu? Co zabieracie dla siebie? Z tego wykładu, z tego live'a. Z tego spotkania. Spotkanie, tak. Właśnie. Ja to traktuję bardziej jako spotkanie ze znajomymi, z którymi można sobie po prostu porozmawiać, tylko że tylko my mówimy.